Evel-ezelden Qırımnıñ köy, qasaba ve şeeriniñ er bir maallesinde ibadethane bar edi. Yazıq ki, sürgünlik faciasından soñ olarnıñ sayısı bayağı eksildi. Allah evleriniñ ekseriyeti endi tek resimlerde ve qartlarımıznıñ hatıralarında saqlı qaldı. Qırımtatarlar ana yurtuna qaytqan soñ öz diniy abidelerini canlandırmağa ve yañı camilerni qurmağa başladı. Aqmescit civarındaki Sofiyevka köyünde cami altı yıl qurulmaqta. Bu yıllar devamında Qırım ve Aqyar musulmanları diniy idaresiniñ ve pervasız olmağan insanlarnıñ yardımı ile cami qurula. Bundan da ğayrı caminiñ içki işlerini bitirmesine türk iş adamı Ersun Unlu yardım ete. Mına içki işleri, mına mihrabımıznı yaptırıp berdi, caminiñ içindeki mına bu boyalaş işlerini yaptırıp berdi, potologımıznı uteplit etip berdi. Çoq işler yaptı. Ondan ğayrı köyümizden de bar bir Ömerovler degen aile, Ömerov Enver, Ömerov Ervin degen oğlu, olar da köyümizden, olar da yardım etip turalar. Server ağa Asanov caminiñ qurucılıq işlerinde faydalı olmağa tırışa. O, bu köyniñ sakinidir ve caminiñ qurucılığı başlanğandan berli er bir sualinen oğraşa. Server ağanıñ aytqanına köre, caminiñ qurucılığı oña Yüce Rabbimiz tarafından nasip olundı. Şimdi ise caminiñ azbarında ocalar içün odalar qurula. Bu bina caminiñ leyhasına kirsetilgen. Eviniñ ögünde on üç metre uzunlıqta ve dört metre keñlikte iftarlar içün qoşma oda qurula. Qırım ve Aqyar musulmanları diniy idaresinden endi 160 biñ ruble ayırıldı. Bu parağa endi qurucılıq malzemeleri satın alındı. Lâkin bu maliyeler yetişmey. Yardımlar çetten bek kerek, mına minaretimiz qurulacaq. Mına bu qurulğan ocanıñ evini desek, bunıñ da qapı-pencereleri olmaq kerek, içi ştukaturka olmaq kerek, içine svet ötkezilecek. Camimizniñ territoriyası azbarı bir gektar, onı da çevirmek kerek. Bir dane azbar qapı qursaq, dilber etip, yahşı olacaq. Mına 20 yıldan ziyade keçkendir, yollarımız daa şayda tura. Köp yerlerge muracaat etemiz, bir şey yapılmadı. Eger bir yağmur, qar yağsa, Maşinalar yüralmay. Ya bu yaqtaki yaşağan adamlar özü qoñuş yaşasa da, o, o yaqtan bir kilometr aylanıp kelmek kerek ola. Bundan da ğayrı, ocalar evinde qışlıq kenef, abdesthane, eki oda yaşamaq içün, aşhanesiniñ qurucılığı planlaştırıla. Camide şimdi tek elektrik ağları bar, gaz ve suv daa keçirilmedi. İbadet eviniñ azbarında yerli sakinleri gül bağçasını saçtılar. Onda yüzden ziyade güller bar. Bağçamız da bar, bağçamız bir gektar etrafında, anda da bir dört yüzden ziyade Derekler oturttıq. Alla şükür, mına dereklerimiz endi tamırlaştı, östi, közge körüle. Bıyıl köpleri güllediler. Kelecekte bu bağımız da özümizniñ Safivka köy cemaatınıñ musulmanlarına faydalanmaq içün niyetmen oturttıq dereklerni. Baqamız, suvaramız. Kelecekte, inşalla, bir milletimizge, dinimizge bir savap, öyle yahşı işler qaldırmaq niyetinde. yaşaymız. Şimdi Sofiyivka köyüniñ camisinde cuma namazı ve aqşam teravih namazları qılına. Kelecekte köy sakinleri iftarlarnıñ keçirilmesine işanalar. Mubarek Ramazan bayramı kelgen soñ camide bayram namaz ve bayramnıñ ötkerilmesi belgilene. Bu muqaddes künleri devamında hayır işlerini yapqan büyük savap qazanır. Yardım etmege istegenler, yerli teşebbüsçi Server ağanıñ qoşma yedi doquz yedi sekiz sıfır altı beş eki altı sıfır eki telefonı vastasınen bağlana bilir. Ayşe Şulakova, Alişer Alimov, haberler içün.